Up Junta, building better Africa. Tikulandeni so pano pali Mpopo FM kwina kulikonse kumene muri mwadzuka bwanji lero ndi pa 14 January 2025 muchiprogramu sombambante chimene timachicha kuti Kasongo pano pali Mpopo FM mwachizolowezi mu studio muno mumakhala ndine Lufeo Mr. Kangaudi komanso mbali ina ndithu timakhala ndi munthu wankulu amene ndithu ndili Mr. Chembusi mwadzuka bwanji? Ine ndazuka bwino Mr. Lufeo. Chabwino. Ndazuka ndithu. Chabwino. Amalawi kosikose mimuli kosikose mwadzuka bwanji nthawi ya mamawo mwadzuka bwanji mamawo na Malawi tonse mwadzuka bwanji nonse mwadzuka bwanji. Tikudziwa kuti Amalawi ambiri sanadzuke bwino, ambiri adzuka ndi njala tikunena pano kusana adi agona nayo njala ya dzulo ya chaka chonse agona nayo, komabe tingwapasabe muoni wachikondi kuna kuti yayi zimachitika sichoncho kuti mnthu Amalawi tikuziwa zimenezo ndiye dzikolo tazuka ndi njala Amalawi tazuka ndi njala Amalawi sizingakhale zokomera wina aliyense ali sangazuke bwino iyayi sangazuke bwino wina aliyense komabe tingopasanabe ndithu mwachizolowezi mwadzuka bwanji Amalawi kosikose kwemuli Amalawi muchiprogramu cha mtundu wanji timachiti chani chimene chiprogramu cha Kasongo part 1 Kasongo akutimvesa kuwawa Kasongo Amalawi Kasongo akutimvesa nyekwe pamene tiyambire programu ndithu ndimete kuchita pano pali Mpopo FM programu mbambande ndithu imene tikuitcha kuna kuti Kasongo part 1. lero tikhala tikukambirana nkhani zambirimbiri zimene zikuchitika mu ulamuliro wa Lazarus Magafe Chakwera. Nkhani yathu imene tizikamba pano zizikhala nkhani za kasakaniza tisayiwala Malawi wona kuti pali mzimayi wina amene waomberedwa dzana ali ndithu kuja ku area 3 polisi yathu ndithu ya kulilongwe imene inatengera malamulo m'manja mwawo. ine ndikumafika podabwa kuti mpaka na zomwezi mpaka na kushutana mpaka na zomwezi mpaka na kuomberana kodi apolisi so nawo ayamba ntchito yosaka yomaombera anthu, kodi lamulo limeneli lakhazikisidwa liti? Nzanga makamaka nzanga Chembusi Kasongo tu apa waonjeza sopano wayamba kuombera Kasongo wayamba kuombera anthu. Chembusi muyankhulapo chani pale? Ine Chembusi ngapsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika m'Malawi kwa watu la Malawi. Apolisi fuje kusowa ntchito imene angagwire angazingoombera anthu sopano aganiza kuti aziombera anthu fukoti apolisi kuna ntchito yosagwirizwa bwinobwino yeya apite mayiko anzawo asilikali apolisi akuvutikira nkhani yachitetezo kuteteza anthu awo kukwira ntchito zakoma zotamandika. Amalawi apolisi Amalawi kuona kuti ntchito yeniyeni palibe angoyenda kusowa yochita angoza azingopha Amalawi azingophana okha batulungu apha Amalawi popanda chifukwa chenicheni. Chabwino zodandaulisa kwambiri misalo zinthu zodandaulisa kwambiri ona zimene timakuvutikira panopa. Komanso chimene chikudabwisa chona kuti anthu aja sikuti amapanga sachipolowe, anthu aja amapita kumene kuja kukamudikirira m'bale wawo amene anamangidwa vice president wa DPP maka muchigawo cha pakati agangata. Anthu aja anali panja pa polisi sanalowe nkati amangoimba nyimbo zawo, koma basi apolisi kutenga lamulo m'manja mwawo kukamuombera munthu amene sanawalakwire. Chimene chichi ndi chikhalidwe chopusa kwambiri. Tikuwuzeni inu Lazarus Magafe Chakwera, chimene chichi ndi chikhalidwe chopusa chimene mwapanga. Chifukwa china kuti nthawi imene iwo aja ankapanga ma demonstrations, nthawi ya Kasongo, nthawi ya Lazarus Magafe Chakwera imene amapanga ma demonstrations, sitinaone munthu mmodzi apita kuthalika sanaomberewe ku munthu mmodzi. Munaonapo kapena ziwawa zizonse zimene zinachokera ku chipani cha DPP chimene anawapangira Lazarus Magafe Chakwera ndi gulu lawo sanapange. Koma chodabwisa nchono kuti izi zikuchitika mu ulamuliro wa Lazarus Magafe Chakwera ndizodabwisa kwambiri, chifukwa akuombera anthu kumakhapa anthu kumamanga anthu pa zifukwa za ndale makamaka zifukwa za ndale. Mamota muna kuti akhale busy kuona maka dziko lawo kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ife tiwazuzule tisowanyengerera iye tiwazuzule kuna kuti zimene mukuchita za Lazarus Magafe Chakwera siku lina muzaona nazo nyekwe sichoncho zanga.
Mr. Ngaudi nkhani ndiona ine ndimazifunsa kuti akati democracy ndi chani. Fa munthu woziwa democracy bwinobwino munthu kuti akape ku school bwinobwino maza democracy mazifundi kuti democracy ndi chani. Sibwe zimene zimabanga bazi nganyasi zimabanga so kuti democracy sakuiziwa mangani nthawi ino yaka makampeni anthu amakhala kunena fundo zabwino kwauza Amalawi fundo zabwino maka kukwanirisa zimene analonjeza Amalawi amaye kumauza fundo zimene pa 5 years zimene achita kuti takwanirisa chani tapanga chani amaye ndikumasangalala chabwino kuma boma ili palibe chimene achita chabwino Amalawi akuya nazo apolisi akuti ayi ndoti boma likuyenda bwino kuti inu maombera anthu apolisi kuonanso zovala zawo zakaleka zomwe zija chabwino chopera anthu pili ndi chini anaombera amene atiuza bwino amene amene bwino amene apolisi amene timene tikuchita pano palipo FM aona nyekwe amene aona nyekwe singamusiyeso amene sine tu koma ndiche mbusi aona chani ndiche mbusi ndi amene aona nyekwe chabwino kozi mame ndimakuvutikira panopa ngani ya democracy wapolisi munthu sumayenda bwino munthu wapolisi amene akuti munthu wake suyenda bwino chembusi ndifanditanepo nyimbo yochokera ku Zimbabwe chabwe misafewa tivine kaye pang'ono tivine tisangalase tu program ili simangopanga simakawo kwiya ya tiwaita nisanzathu apipi timafuna matupi watagwedeze anzathu a UDM mulipo anzathu a UDF mulipo inu tivera limozi program ine iyi mulipo Hip-Hop FM tikuchitira pano pali Hip-Hop FM timakusimikizirani ndithu nthawi ndi nthawi kuona kuti wireless ya ifeyo wireless ya Hip-Hop FM imapezeka pa social media kwambiri ndemu kumanyamwa kumayankhula zopepera zopusa mu social media mmatsamba mchezo kumati yayi tikufuna ma request yaprofa tikusimikizeni kuti wireless ya Hip-Hop FM mutawipeza pena paliponse koma ndi pa social media wireless imene imamveka kwina kulikonse dziko lonse lapansi tikuuze ni chilungamo chifukwa mukatipanga search pa frequency ndiye simutipeza koma ta segurani social media ilipena paliponse Hip-Hop FM ilasongo patiwa muli pati tina kulonjezani mu 2024 akunena kuti 2025 ndeti bwera mokwiya kwambiri andeine lufeni nzanga chembusi wakuwecheta uyu ende amawecheta sichonjo kwani nzanga sine chembusi tawecheta mungowecheta pang'ono pota une chembusi kuti kudomasi yako kusombako chilasulo wamo ngani chikusirawo kuti kwendi tikavote mwanzeru tikavote pa 16 September kakalakatu ya chabwino pa 16 September tiyeni tikavote kwendi yawe tikavote mwa changu pa 16 September abale chabwino ngani yapa ngani yongo kumbu sana saiwale ya pasaiwale masiku akutonga kuchiseko masiku akuthera kuchiseko ino basi sikale ya pa 16 September Amalawi osapanga mistake medu kuvutike mwa Malawi tiyeni saiwale ya hii ngani tikavote mwanzeru pa 16 September Simbazero zanyangara rave kunyungira pese Bosha ine mivarumeri kandi tauri chokwadi Bosha ine mivarumeri kandi tauri chokwadi Mumwe na mumwe wenyu anoda wakana Tukusani chamene
momo inuyo ndikusa nchamene momo wase kumene muri Limpopo FM ndakazimene mukumvera kumwe ularo pamene pa wana vachichema zaing'alulaso akatosimba black box ili kwana chakwera ndakaona vachichema ndamumva activist wina wadza akuti ayi chato ndaipamba akuti tisamangolubwa za chikangawa koma tizilubwa cha iyoyo mukuona ngati kuluza miyoyo ya anthu nayeni ndipo zine metene zinthu zopheka kwenye mwezi zolilisatu chindiana muri bwanji umene kwa Joseph Muhone saina ndivarumeri nganditaure chokwadi moyo yenyu inondokwairira vane bvudziro kutenga amene amachokera ku Dindano namakuta ndiwo venyu asi timene tikuchitira pano pa Limpopo FM rakanaka ayasini katopola muri bwanji vanafumera sava kuchokera ku airport Elizabeth runako wokutenga amene kwa konti ndi ku Johannesburg runako airport Elizabeth runopera iwe timene tikuchitira Amasa Phiri muri bwanji kwa ceremony mu chiprogram mbambande cha Kasongo kuchokera kuno ku Limpopo FM amene wadi Amasa Phiri simaya amene amachokera ku Lirongwe Robert Manje muri bwanji Amasa Phiri Limpopo FM mwente Mike Banda kumene konda kuona ndinachaka wangu timene tikuchitira pano pa Limpopo FM wangu chembusi chaka wangu taapaseni anthu moni tawechetereni anthu moni mwawachetere anthu moni kunyadili kwambiri chembusi abatoti miyendo ni mwamba timene bobona apa ndikopera anthu wese kublanda mchilimbamo mchilimbamo kambalimo mmoni anyamata kelapa pela amene kwazo chembusi mozi chembusi akupereka mmoni pali mpombo kanjeza ndirande ndeyaka moto akuti ndirande ayaka moto moto osala ndire mmoni zomba kukuchidiko muri bwanji chamuthombewu mango wachiya wangarusa pamene kulimbikisa anthu muchiprogram cha Kasongo nini kakulu chabwino chipezeka bwanji if you call one black box ikufunika ikufunika do you think I'm a bottle store iwe ndiwe ndani akuti ayi kwapulika ina atichanje kwapulika ina nzanga chembusi chabwe akuti komiti ina yakhazikisa kafukufuku akuti akufuna afufuze munthu amene anatulusa zithunzi zimene zinaonesa anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege kafukufuku oti chani malo mona kuti andibweresere black box iwo ali busy akuti kufufuza za munthu amene anatulusa zithunzi so za chani anthu oyipa chithunzi ndi chani anthu ife oyipa tikufuna black box wantu wausiyu imene yasunga information yonse Ituluke, osamatiuza ife zona kuti tikufufuza za munthu amene anatulusa zifoto zithunzi za chani ife timanganazo chani ife timanga nazo chani anthu omakadisoni zitipindulira chani phindu la Malawi ndi ife chani tikufuna black box inu Lazarus Maikafe chakwera atitulusire ndi anthu sani black box munati namiza kuna kuti mundega kuti simumakhala black box akuti simumakhala transponder kuti zimenezo ndege yakuti ndege imene anapanga yopanda zimenezo ndi ya Malawi tuzini aiwa anditi zvinonzi mbudzi kubarira pavanhu unzi nditangirwe imbwa iyapunyaira hasha imisodzi zvinoda kukumbirai voruzhinji ndinorevai nezimbabwe yese vanhu wee ndinokumbira kuti pamuri ikoko mongotarisa moona muleiti wamunofunga kuti ndiye the ugliest one kana mamuona
kuti ateerere kumashoko etsamba yakanyorwa Dr. Love. Tukusani titukuimba kumene konditundi kwa Dr. Love Pomatawire. Ugly woman. If you have been thinking that you are a reject and no one is recognizing you as far as love is concerned on this earth, I'm begging you to throw away this kind of, because someone begs for you heartily. Mwakonzeka kukavuta mwa unyinji. Kukavotera adati. You for more than 100, Mukavotera adati. not because of what you Kuti sabwino zichazibwererenso. when I'm with you. Kunena chilungamo amalawi timasangalala. Because Ndi pano tikugula katundu modula ko wopya. Mr. Mbusi. tikutero Pali tikavote mwanzeru FM. zophana zitifuna zichepe zimenezi Zowombera nazi. nyasi zimene tifati chose zimenezi amalawi iziko lathu lomwe limene machimachira kuopa kuyenda Ndifuna ndikuikira ni nyimbo yangu. Mr. Tembusi. Ndifuna ndikuikira ni nyimbo yangu. oba ineto Nyimbo iyi. ineto ukonda ni kwambiri chife zimenezo makonda kwambiri Chabuno. taikana amalawi fiti zimene zimene akakuvutika zinchito kuja madaba komu kufika kochopa amena kutero ndinda chembusita kuti kuti chakwera pasana pako wendo wapasi wokunchito fe kunchito amalawi akuvutika kuja made amalawi akumayenda wapasi Inu, matransport mafuta sakupezeka dera soli kusowa lero lino mukukonza zona kuti mufuna mubere mavoti mubere zisankho sizitheka tipitire kuja made nanga ndi Limpopo FM ili pano sizitheka ndipo tikugwirani chimanga chikangokwera chakwera pansana pako kwachaita ngogwa chakwera pansana pako enda kutaurira ku South Africa chisakwere pansana pawo enda kutaurira ku South Africa chisakwere pansana pawo enda kuja chiteze yakwera pansana pawo zachisoni enda kuja chiteze njala sentiment kuchita pano pa Limpopo FM zitese zimenezi ndithu 2025 amalawi akonzeka moopsa kwambiri ndimafuna tiwasimikizira Lazarus Makafe chakwera kunena kuti ngakhale ku misonkhano kwanu kukuzaza anthu sikuti muganize kuti mungawine chifuna kuti misonkhano mumukuzaza anthu tawaoneni taganizani mukumbukire mbuyomu a Joyce Banda zimene zinkachitika kwa Joyce Banda kumaunjikana gulu la wanthu koma chosatira chake anakapezeka pa number 3 number 4 nde ino a Lazarus Makafe chakwera musaganize kunena kuti chigulu cha wanthu chimene chikuma kusatanicho ndiye kuti zikupangisa kuna kuti iniwe mungakhalenso ndi mavoti ochuluka zimenezo ndiye musakhale nazonso pafupi ayi amalawi akufunako zimene mukuwapasazo ndiye timafuna tiwasingiziye kuti amalawi kunena kuti ngati akukupasani ndalama landirani koma musagulise dziko lanu ni 2000 iyayi amalawi musagulise dziko lanu chifukwa chino kuti akupasani chimanga 50 kg zimene mungaidye 5 days chimanga chatha no amalawi ngati akupasani chimanga landirani koma siku lovota tiye tikavotereni Professor Arthur Peter Mutharika president ekayo amene atabwezerese dziko lija mmene linalili before komanso zinthu zankomerabe zankerabe na zikomera chifukwa Peter Mutharika ali ndi experience ya kuyendesa dziko osati izizizi kwafusa izi akuti ine sindiziwapo kanthu kwafusa izi Lazarus Makafe chakwera izi zakhala bwanja kuti ine sindiziwapo kanthu ndinakuwuzani paja ine sindiziwapo kanthu china chilichonse amangoti ine sindiziwa kanthu ata nde uyu osaziwa china chilichonse timu chose tiyike pa anthu anzeru sichoncho zanga ine chembusi ndikutera kwenisa boma sinthu chamasewera chabwino kwenisa dziko la Malawi kukhala president sinthu chamasewera ya kufika kutenga anthu anzeru anthu okhima mu nzeru sadapitire kulankhula nyimboyo ndiyike ndikaye kweza ni nyimboyo anthu aziru Dango pick up
ndifuna ndikuze nangofika potopa ndifuna ndikuze chakwera pansana pako chakwera pansana pako chakwera pansana pako chakwera pansana pako nangofika Patikushira pano pali Mphamvu FM. Tavala chithupyatu. Akuti chithupya. Kodi So chine chitandasadi kwambiri. nkhani ya chithupya chimenechi. Abo amalawi aliyense amene akupita ku msonkhano wa achakwera ati muzodwe kuti chithupya. Kodi chithupya chimenechi. Musatenge ko zithupya zimene kupasa kwa anthu ena bwino. Chithupya chimene akuda kuongola mafupa. Zithupya zimene zongola amenewa. Mafupa amenewa. Musamale nazo. Akazanu ndi amene ali ndi mafupa othyoka chifukwa dziko lathu silinachoke tu yayi. Zithupya zimene zizizi musamale nazo. Ife zoti dziko lathu ndilochoka Osama ngothamangira kulikonse Amalawi. Osamangolowera kwina kulikonse. chimanga chikangokwera chakwera pansana pako Nkhani ndimene yoyo. kwacha ikangogwa chakwera pansana pako Mphamvu FM ndimene tikuchita pa program ndithu ya Kasongo. awira kusaka Afrika chakwera Wawa Dickson wa. ena kuja kitese chakwera pansana Kuti ndiwapasire abale awo moni nonse amene mmawazi wa Dickson akuti mulandire moni, a Mike Banda akuti mulandire moni kumene kwa Innocent Chineta akuti ndithu mulandire moni kuna kulikonse kumene muri ndithu. chikangawa Chikangawa. pako ukapata Nkhani imene tikukambirana pano ndi chikangawa. chakwera pansana Chikangawa zinakhala bwanji kuti agwese ndege. pako chirombo cha Kumupha nzake chifukwa cha upresident. usogoleri ndiye wina wopusa womwambona kuti chikangazi nsini za chikangawa basi zata zimenezi chimutu chake chopeperachi opanda chisomo akuti ma activist titu amene opanda chisomo opanda mutu. koko mwana wangu wina aliyense chikangawa sangalephe kunena za chikangawa sangasikuza chikangawa This is Limpopo FM. sinakhala bwanji Program yake ndi Kasongo. munene bwino Limpopo FM. munene bwino za chikangawa 89.6. black box iliku Urika fiki tuyenela tifole siwime chakwera pansana panga chakwera pansana panga chakwera pansana panga chakwera pansana panga ngati kibundu kukanda uchito sowa ya ganja kodi ndawe kukupanja kumango kalile blanda chakwera pansana pako chakwera pansana pako chakwera pansana pako kirombo chakwera pansana pako Bwanji Mr. Abdul Wemba kuchokera kumene kuti ku Durban South Africa imeneyo akuti alufeo maita ete. Koma kuti program ya Kasongo ndi program imene ndithu ambiri ayilandira bwino kwambiri akuti chi program chichiri bwino kwambiri ndithu akuti tu chembuzi anthu akunyadi anthu apesi. Akuti mukumawecheta bwino kwambiri ndipo inuyo muziwecheta chifukwa zimenezi zikumapangisa kwambiri anthu osiyana azikonda program imene ya Kasongo pano pa Limpopo FM. ani misalfeo ndithokoza kwambiri kuti anthu achinji unakunyalira kwe inji pakusimanyika baba pakubali Limpopo Chabwino. ine ndikusangalala kwambiri popezeka mnamba pali Limpopo. Oho. Amalawi tifo tizikumbusana tizikumbusana pa 16 September 10 tikavotera mwanzeru kuti nyasi izi zichoke. Chabwino. Amalawi kuti ziko lathu tisamalithawu kupita mayiko so anthu ena eya. Chabwino. Foti kamathawa ziko lathu lino ziko lathu lizikhala osauka. Ndife tizikhala mziko mwathu muno. Samapita mayiko anzathu makakama kuvutika kumeneko ko iyayi. Ndeti chose nyasi zimezi tiyeni tiba 16 tikavote mwanzeru. Chabwino. Limpopo FM. Aburi banchi Mr. Esawa zisomo. Kushokera kuncheu. Amene wanditu Esau wazisomo from Njeu kukasinje uko. Muri banchi kumene koko. Kuti kumvera Limpopo FM. Program mbambande ya Kasongo. Namba yanga ndi 0603629142 Limpopo FM.
ena akakumanditumizira ma message akuti yayi akuti iweyo kodi ndiwe mwana wa Ntanyiwa akuti yayi ngati uli mwana wa Ntanyiwa usazivute akuti MCP is not going anywhere akuti MCP akuti sikupita kulikonse ndimene ndikuuziridwa akuti sikuluza asoyi akuti sikuchoka pa ground akunama tu ine luke mbusi ndena kaledzana lija kuti chipani chimene chichi chingosazika chizikita pa 16 atachita manyazi tu chabwino atachita manyazi pa mizere yawo plan full ndino tisafike siku mene lili tiyeni angosazika anthu amene wangosazika mwaulemu chabwino angosazika mwaulemu wakuchita nyasi zimene zizochitika papa pambe alisamira kukondwa nazo ya chabwino ndi angosazika mwaulemu Chibugani pamweje chiri chibugani pamweje ndito Malawi kuna kwa seko mene muri Limpopo FM nambala iyi ndimene imamuzuzula Rufewa akuti yayi mwana wa Ntanyiwa iwe nambala imene ndi +277329728 maka 2880 ndiyambireso kapena tingoti mwachidule 073297280 mkulu amene yakuti ndima amene wanditu ndima chani makadeti a MCP amene titu akuna kuti yakuti MCP sikupita kuna kuti konse nzanga chembusi ndizona zimenezo MCP akuti ikupanga atu zanzirwa kuti kusiku lathu Malawi uyu wayankhula motungwa kwa ine chembusi ndani akuti choyambirira sanbe kulankhula ate pa 5 years atenge zinthu zimene achita auza Malawi zimene akwanirisa zomwe akwanirisa akapaka zimenezo kena kwazankhula zopusa zawozi Lazarus Maikafe Chakwera ananamiza Malawi kunena kuti kumene kumachokera fertilizer iye amakudziwa taona atagula nazo fertilizer ku buchara malo mobwesa fertilizer ku buchara kunabwera nyama kachiwiri anapita ku pharmacy kumenenso kunabwera mankhwala mamobweresa fertilizer ndi ife nkumadabwa kuti Lazarus Maikafe Chakwera kuja mumanena kuti mmaziwa ako kumene kumagulirwa fertilizer ndi kumeneku nde wina pana kuyankhula motungwa akuti yayi akuti MCP sikutulukaso mboma zimenezi Amalawi akuzilandira mwabwino Limpopo FM kwatusa misozi Amalawi mochuluka Malawi funa kwatusa Amalawi misozi waona Malawi kuti ayankhula chani Amalawi ifetu panotu iya isitifuna zoyambana tu yayi Limpopo FM kutelo Mwanji Dr. Sawa Ndinataka wangu Dr. Masabasiana mwanji Ndinataka wangu mwanji Sulemana Chipanda Sitaka winga mwanji kubeda kwako Kusikombe kubani kani isikombe kumolu tabane lawe ikia yako le ya urala mali tutapanja nsamuno fare nganya ikavuka itoni Hey Stella mangrira kuchaika lapa pela Kweche tapano Limpopo FM Ndrandemo Masa farao Mumba yani mwache kusau Bagdadi Pachireka roundabout Mumbela Limpopo FM kajeza mulibwanji mene mwa habari Lisa papise nyoni je Jema wena kutitule Kulumbuzi mulibwanji Area 49 ni mwanji matawale mulibwanji Kodwa keseli uyeli banene kakhulu And what's happening in this world? If you call one woman, they come in tens and dozens. Do you think I'm a bottle store? Kade ngibiza lo one limuchile ni kanti.
Kayenzi kaya. Kayenzi ukutini? Wena uyayenza? Uyenza kuphi kwakhona? Ndithu timete kuchita pano palipo FM komanso ife tifuna tibanduke apa tizipita. Yuti. Tiyauleje. Tawecheta kwakwana. Tuyaule tikwapumule. Ehe, ndenkhani zake. I need the ugliest woman. Uya zvako iwe tivapozere tongovaitira kajive mbichana ende toda kuvaomesera sepenzura yedofo inopera nokunyora macorrection. Tambisa umu chete umu, tambisa umu chete umu, tambisa mu west chete, tambisa mu west chete. Ngisalenjani. Oh. Chembusi wechetani mawu anu omaliza palimpopo FM musanatuluke mubwalo mweti. Ine chembusi ndikuthokoza kwa onse amene akutifira program ineyi. Wapasa chimoni yosatha. Kuti program ndiyo khayi timuzimvera mwavira chembusi pa program ineyi. Chabwino. Ndakati kupeka moni chilomoni. Ika mukumamva bwanji mukamva zimene mukamuona amene mumamunyoza uchi. Ali pachiwe ongoli. Limpopo FM ine Lufewo ndikatero bwanji ndizipita. Akuti Lufewo mufuna muzipita chifukwa chana kuti ayi ndatopa Malawi. Itawecheta kwakwana. Nzanga chembusi ndikunena pano iye wapita kale. Ine ndimafuna ndikusimikizira Malawi kuti tonse ndithu tikhatili pano mawali ndithu tikupanganso chiprogramu mbambati chiprogramu cha Kasongo part 1 tikufuna ndithu Alazarus Makafe chakwera atibweresere black box. Ife sitikufuna zonna kuti ayi azitiuza kuna kuti ayi ife wala munthu analibisa. Sampai tikufuna zithuzi amene anatulusa zithuzi ife tikufuna black box kuti umboni uchopezeke. Kafukufuku wa ndege achitike. Amalawi musamangosekerera zopusa yayi. Kodi Amalawi munakhala bwanji osapita pansi ukapanga ma demonstrations ovuta kwambiri. Ife sitikufuna za munthu amene anatulusa zithuzi za anthu omwalira. Tikufuna chimene chinapangisa kuti ndege imene igwe ndi chani. Kodi Amalawi musekerera zimenezi? Amalawi mamoti inuwo mukanatuluka nonse pansewu kuna kuti awawa ayimise zakafukufuku wa zithuzi koma ife tikufuna black box tuluke kaya. Amalawi mwangokhala chete. Kodi Amalawi muzazuka liti? Taona ni pa Mozambique pompapa Amalawi itu akumabwera onse kupanga makamaka Amalawi anthu okonda dziko la Mozambique akumabwera kupanga ma demonstrations. Koma Amalawi inuyo munakhala bwanji? Amalawi munakhala bwanji? Black box inasungidwa ndachakwera. Inu mamuti mubwere pansi mpange mademo kuti black box ituluke. Koma muri pay basi umangomvesera ma social media basi. Pay basi osamaonesa action iliyonse. Ife tikakuulira nizinsisi inu mamuti muonese action ayi mwangokhala chete. Ayi Amalawi ayi chef akulu tiye ntizukeni. Lufewo Pansana pako. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Nangofika potopa ndifuna ndikuze. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Kiroko chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako chifuna chikurume. Kiroko chakwera pansana pako chifuna chikurume. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chimanga chikangokwera chakwera pansana pako. Kwacha ikangogwa chakwera pansana pako. Enda kutawira ku South Africa chisakwere pansana pao. Enda kutawira ku South Africa chisakwere pansana pao. Enda kuja chiteze yakwera pansana pao. Enda kuja chiteze. Njala yakwera pansana pao. Njala yakwera pansana patu. Chikangoa achakwera pansana pako. Ukapata kusamala chikangoa kwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Kiroko chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako chifuna
chikurume. Chirombo chakwera pansana pako chifume chikurume. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Chakwera pansana pako. Tira le chanson, mon asie tika fait pas son. Put your hustle, balibe chukute kanson. Chakwera pansana panga. Chakwera pansana panga. Chakwera pansana panga. Chakwera pansana panga. This is something. Puma changi kakamirabi. Kuri kafiki. Tuyene lati follow si wimbe. Chakwera pansana panga. Club Junta, building better Africa.